Oh, helele, oh, helela, oh, helela, loikana, masi ola rinda. Husi tinan 1975 to'o iha tinan 1988, Frente Armada enfrenta situasaun difisil tebes no krusiál ba beibeik, tanba invazaun no operasaun militár ne'ebé halo komandante FALINTIL ho kuadru Fretilin barak kapturadu, rende, mate no lakon iha vila okupada sira. Atividade klandestina sei fraku tebes. Iha frente diplomátika fragmentada hela, la iha unidade entre timoroan sira iha liur. Nune'e mós ladún hetan informasaun husi rai-laran, no komunikasaun no koordenasaun entre Frente Armada klandestina no frente diplomátika sai difisil tebes, tanba izolamentu Timor-Leste ne'ebé impoin husi rejime Jakarta. Biar situasaun iha biban ne'ebá difisil tebes, maibé estudante lubun-oan ida la lakon esperansa ba ukun rasik an. Iha dalan ida de'it, dalan mak harii organizasaun, ho organizasaun hodi bele organiza no mobiliza estudante sira luta ba libertasaun Timor-Leste nian. Viva Timor! Viva! Viva Kay Rala Xanana Gusmão! Viva! Viva Konis Saldanha! Viva! Viva ukun-an! Viva! RENETIL moris iha períodu ida difisil. Difisil tanba iha sorin ida rezisténsia sai fraku ba daudaun. No Indonézia kontinua hetan apoiu husi rai oioin no rai boot sira. Com licença, na'i-ulun, ami tebe lai, oh, bere maubere, oh. Oh, maubere. Hafoin analiza kle'an kona-ba konjuntura polítika iha rai-laran, iha Indonézia no iha rai-liur, estudante bolseiru na'in 10 ne'ebé mai husi Universidade Udayana Denpasar no Universidade Pendidikan Nasional, Undiknas, iha loron 20 fulan Juñu tinan 1988, deklara insurreisaun jerál polítika dos estudantes de Timor-Leste, nu'udar loron fundasaun RENETIL nian. Rai Timor ita-nia rai. Ita ne'e la selu, la leet ida, oh, bere maubere, oh. Oh, maubere, buibere, oh. Olá, lovely guys. Di'ak ka lae, espera katak imi hotu ho kondisaun ne'ebé mak di'ak hodi asiste nafatin ami-nia programa City Features. Tanba ami sei aprezenta ba lovely guys sira programa ne'ebé maka importante no interesante tebes. Ami sei kabe ba edisaun ida-ne'e istória kona-ba Rezisténsia Nasionál dos Estudantes de Timor-Leste, RENETIL. Ba iha edisaun ida-ne'e, ha'u sei iha dada-lia espesiál ho ita-ninia pesoál importante sira husi organizasaun RENETIL nian. Sira mak hanesan, ha'u sei dada-lia ho señór Carlos da Silva, ka nia famozu liu ho ninia kódigu Saki, ho señór, ka ita-nia kompañeiru Samala Rua. Sei iha mós dada-lia ho kompañeiru Naga Soro, i ikus liu sei dada-lia ho ita-nia kompañeiru Loivacu Nelukala. Di'ak lovely guys, atu hatene kle'an liután, akompaña ami-nia dada-lia tuirmai. Ita ne'e la seluk, lale'ik ida, Maubere, Maubere, oh. Oh, Maubere, Buibere, oh. Timor Lorosa'e ita. Lovely guys, ba iha sesaun dahuluk nian, ha'u hamutuk ona ho fundadór no atuál prezidente Konsellu Sentrál RENETIL nian, Señór Carlos da Silva, ne'ebé maka koñesidu liu ho nia kódigu Saki. Di'ak kompañeiru Saki, hanesan fundadór ba iha organizasaun RENETIL, esplika lai ba iha telespetadór GMN TV, iha rai-laran no mós rai-liur. Ita hatene katak RENETIL ne'e funda iha loron 20 fulan Juñu tinan 1988. Entaun, karik Señór Saki bele esplika uitoan ninia istória ka lala'ok ne'e la'o oinsá. Bem, RENETIL harii ne'e mai husi, primeiru mai husi prosesu ida. Governu lokál Timor nian haruka estudante timoroan sira mai estuda iha Indonézia. Liuliu iha 85, 86, ou antes ba ida-ne'e mós iha ida rua ba eskola ne'ebá. Objetivu prinsipál husi governu lokál Timor nian ho governu Indonézia nian haruka estudante timoroan sira ba eskola Indonézia para atu aselera prosesu integrasaun Timor nian ba Indonézia. Tanba sira fiar katak kuandu timoroan sira ba estuda iha Indonézia ona, sira-nia eraku sei konvense sira-nia inan-aman, konvense komunidade internasionál para hodi apoia integrasaun. Tanba ne'e mak ami sei eskola iha Timor, ami hatene tiha Indonézia nia objetivu ne'e ona. Sin. I molok ami ba, sira halo clearance test, hanesan litsus ida ba estudante timoroan hotu-hotu para hatene estudante sira-nia pozisaun ne'e halo sá. Sin. Apoia integrasaun ka, apoia dezenvolvimentu Indonézia halo ka, ka sira hanoin apoia luta ba ukun-an. Maibé atu kontinua ami-nia estudus, ami tenke lohi Indonézia katak dezenvolvimentu mak di'ak liu, integrasaun mak di'ak liu, nune'e para sira bele husik ami liu ba iha Indonézia. Entaun, kuandu ami liu tiha ba Indonézia, ami to'o iha ne'ebá katak ida-ne'e oportunidade di'ak ba ami para atu, oinsá mak ami atu bele transfere fundu husi Timor ba iha Indonézia, oinsá mak loke kampu de batalla ne'e luan liután, labele halo de'it iha Timor, maibé bele loke kampu de batalla iha Indonézia rasik. I esperiénsia sira-ne'e ami aprende rasik husi estudante Indonézia sira ne'ebé mak ba eskola iha Olanda iha 1920 e tal, liuliu Hatta ho nia kolega sira ne'ebé ba eskola Indonézia, sira mós simu bolsa de estudos, mas depois sira organiza organizasaun sira ne'ebé mak kontra Indonézia rasik iha Olanda nia rai ne'ebá. Nune'e mós hanesan estudante sira husi eis-kolónia Portugal nian, hanesan husi Angola, Mosambike, Guiné-Bissau, hanesan Amílcar Cabral, ho Agostinho Neto, ho sira seluk ba eskola iha Portugal. Depois mak sira organiza oinsá mak kontra kolonialista portugés husi Indonézia nia, husi Portugal rasik. Ne'ebé ami mós aprende husi esperiénsia ne'e katak ne'e oportunidade ida ke di'ak tebetebes para ita bele lori ita-nia funu ba iha inimigu nia rain, tanba ami konsidera katak povu Indonézia ho povu Timor hanesan povu maun-alin. Povu rai rua ne'e la'ós inimigu ba malu. Rai rua ne'e ninia inimigu mak rejime Suharto nian. Entaun oinsá mak povu rai rua ne'e bele luta hamutuk para hodi liberta Timor, nune'e mós bele lori fila fali demokrasia ba Indonézia. Sin, sin. Ami hakarak atu husu, tanba sá maka funda iha Bali no sai boot iha Java, ita hatene katak RENETIL. I tanba sá maka la funda iha nasaun seluk, hanesan iha Austrália, iha Jakarta ka iha Makau ne'ebá? Bem, funda iha Bali tanba iha tempu ne'ebá númeru de estudante sira ne'ebé haruka husi Timor ba eskola Indonézia mós iha Bali ne'e mós barak. Sin. Entaun, i ami sira ne'ebé mak harii RENETIL iha Bali. Iha Timor mós ami koñese malu ona, la'ós koñese malu hotu-hotu lae, maibé entre ami sira-ne'e, ami balu uluk kolega eskola SMP, balu SMA, depois to'o iha ne'ebá ami fakuldade ida. Entaun ami haree katak oportunidade di'ak tebetebes ba ita atu harii be RENETIL, tanba ami hanoin katak liuhusi diskusoens ka konferénsias de imprensa ka semináriu sira-ne'e la sei rezolve problema Timor. Problema Timor só rezolve liuhusi asaun, liuhusi asaun polítika. Tanba ne'e mak ami harii tiha RENETIL iha Bali. Maibé atu luta ba Timor ne'e la'ós estudantes husi sidade oan de'it mak atu luta ba Timor, maibé tenke envolve estudantes timoroan hotu-hotu, porque iha estatutu RENETIL nian rasik define katak estudante sira ne'ebé halo parte RENETIL ne'e la'ós limita iha Bali de'it ou Java de'it ka, maibé estudantes timoroan iha ne'ebé de'it, Austrália ka, Portugal ka, iha ne'ebé de'it, Timor ka, iha ne'ebé de'it, halo parte iha RENETIL para hodi luta ba iha ukun rasik ne'e. Agora sai boot iha Java tanba iha 91, kuandu akontese masakre 12 de novembru, Indonézia halo desmantelamentu boot ba rede klandestina sira iha Dili, nune'e mós iha Bali rasik, liuliu ba RENETIL. Entaun, iha tempu ne'ebá kaer tiha sekretáriu jerál RENETIL nian, saudozu Lasama, nune'e mós ho kompañeiru sira seluk. I Bali ne'e hanesan illa-oan ida ke kloot ki'ikoan hela. Entaun, ami hahú oinsá mak organiza fila fali husi Jawa fali. Ne'ebé husi ne'e diresaun sentrál ne'e muda fali ba Jawa. Entaun, ne'e la signifika katak depois de desmantelamentu ona mak foin be lori RENETIL ba iha Jawa, lae. Husi 89, 90 sira-ne'e RENETIL loke tiha ninia estrutura ona iha sidade lubuk ida iha Jawa, por ezemplu, iha Malang, Surabaya, Jogja, Solo, Salatiga, Semarang. Ne'e ami harii tiha kedas be estrutura iha ne'ebá ona. Agora, iha depois de 91 ne'e mak ami halo boot liután tanba númeru de estudantes ne'ebé depois de 91 ba leten ne'e, ne'e barak liu iha fali Jawa, la'ós iha Bali lai. Karik kompañeiru bele sita uitoan ninia objetivu prinsipál husi. Objetivu prinsipál mak ne'e, foufoun ami harii RENETIL ne'e ami estuda uluk Indonézia ninia polítika hahalok hotu-hotu ne'ebé mak iha Timor, hanesan violasaun direitus umanus maka'as, injustisa maka'as. I ami haree katak atu kombate injustisa sira hanesan ne'e presiza organiza i mobiliza estudante sira. I ami haree katak estudantes ne'e la'ós buat, la'ós hamriik ketak husi povu. Estudantes ne'e povu nia oan rasik. Entaun estudantes ne'e mak tenke ser sai forsa vanguarda, forsa ida iha oin liu atu defende povu ida-ne'e ninia direitu ne'e. Tanba ne'e mak kuandu ami harii ne'e, ami mosu kedas ho lema ida, "Antes sem título do que sem pátria." Ne'e ami mosu kedas ho lema ne'e. Mas i kuandu ami harii, ami deklara RENETIL harii ne'e liuhusi Proklamasaun Insurreisaun Polítika dos Estudantes de Timor-Leste. Agora iha proklamasaun ne'e, iha ne'e mak ami haree katak, se ita la buka izola lalais estudantes timoroan sira husi influénsia hotu-hotu Indonézia ninian, entaun sira sei lori estudante sira-ne'e rasik mak orsida, hodi aselera be prosesu be integrasaun ne'e rasik. Entaun iha liñas jerais tolu ne'ebé mak mai rasik husi insurreisaun polítika estudantes nian ne'e. Ida mak, oinsá mak buka izola lalais estudantes timoroan sira husi influénsia polítika, ideolójika, ekonómika no sosiokulturais Indonézia nian. Ida segundu ne'e oinsá mak atu denunsia ou halo atividade polítika sira ne'ebé mak ho rezonánsia internasionál liuhusi denunsia krimes hotu-hotu ne'ebé mak Indonézia halo hasoru timoroan sira. I oinsá mak luta para atu hasai Indonézia husi Timor. Agora, ida terseiru ne'e mak prepara profisionais elevados, prepara timoroan sira para hodi bele partisipa iha rekonstrusaun nasionál ne'e. Sin, fundadór ba iha RENETIL mak sé-sé, karik se be kompañeiru bele temi ida por ida? Fundadór RENETIL ne'e ami hamutuk ho na'in 10, na'in rua mak be la iha ona, kompañeiru Fernando Lasama, depois kompañeiru saudozu Lucas da Costa foin mak ba daudaun, depois iha kompañeiru José AMX, Siak, depois iha Júlio Abel, iha Adolfo Fontes, iha Marciano da Silva, depois iha Agapito Cardoso, iha João de Araújo, João Travolta, depois ha'u rasik, ami na'in 10. Obrigada. Ok, lovely guys, nafatin iha kanál GMN, tanba ami sei fila fali depois de publisidade sira tuirmai. GMN, lori Timor ba mundu. Lovely guys, fila fali ho ha'u Dela Smith, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho ita-nia kompañeiru Samala Rua, ne'ebé maka iha tempu rezisténsia nian asume knaar hanesan eis-prezidente Komité Permanente RENETIL nian. Di'ak, kompañeiru, RENETIL ho nia filozofia organizasaun, di'ak liu lakon títulu duké lakon ita-nia rai. Ho lema organizasaun Unidade i Asaun. Karik kompañeiru bele esplika uitoan kona-ba lema no filozofia ida-ne'e. Lema ne'e hatudu kapasidade RENETIL prioriza asuntu ne'ebé maka hanesan organizasaun enfrenta. Sin. Pátria i títulu. Buat rua ke importante, mas ida tenke boot liu. Pátria tanba país iha situasaun difisil, hanesan sidadaun, hanesan joven Timor ida tenke defende uluk nia pátria. Sin. Mas la signifika nia lakon nia oportunidade estuda. Estuda nafatin, maibé prioridade boot liu pátria. Kontinua estuda nafatin. Tanba kuandu lakon pátria, ita labele hetan fali. Mas títulu bele tunda, bele husik nia ba tempu naruk. Por ezemplu, 4 anos, ita halo 6 anos, 7 anos. Tanba ne'e maka RENETIL foti lema ida "Antes sem título do que sem pátria", tanba kapasidade interpreta situasaun reál ne'ebé maka ita tenke atua oinsá ho foku ba saida. Pátria primeiru, depois ita-nia títulu, ita-nia estudu kontinua nafatin, maibé labele sobrepoin interese boot ba liberta pátria ne'ebé maka oprimidu, invadidu, iha situasaun ida hanesan ne'ebá. Sin, i kona-ba iha unidade i asaun nian? Sin, unidade i asaun tanba Timor-Leste enfrenta inimigu boot ida, organizadu i poténsia militarmente forte, politikamente forte. Entaun, ita mesak labele. I ita hanoin de'it la to'o. Tanba ne'e maka unidade signifika forsa ne'e tenke hamutuk. Jovens, jerasaun hotu-hotu, frente klandestina, frente armada, frente polítika, hamutuk i atua. Tanba ho atuasaun mak ita konsege tradús ita-nia pensamentu polítiku ba liberta pátria ne'e, iha asaun konkreta ida ne'ebé unidade ne'e metodolojikamente forsa ida, hamutuk tiha, mas ita hamutuk tenke halo asaun ruma. Tanba ne'e maka RENETIL kaer lema ne'e i durante prosesu tomak hala'o tuir ida-ne'e. Organiza an hamutuk, asaun. Organiza an hamutuk, asaun. Ne'e lema boot ida ke enkuadra duni situasaun reál ida tempu ne'ebá i koloka duni Timor ninia kapasidade i poténsia boot ida ne'ebé maka só ita ho unidade ho asaun ita bele hasoru inimigu boot hanesan Indonézia iha tempu ida ne'ebá. Sin, wainhira funda organizasaun ida-ne'e, iha nia kontaktu ho Comando da Luta, hanesan komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, inklui mós saudozu Nino Konis Santana? Sin, Timor-Leste ninia luta ne'e luta organizada i estruturada. Signifika kualkér movimentu ida tenke liga kedas ba ninia estrutura rezisténsia. Tanba RENETIL hanesan organizasaun de masa estudantil joven ninian, nia eziste, mas tenke tama kedas iha estrutura rezisténsia nian. Entaun, iha rezisténsia iha komandu ida. Entaun, RENETIL iha kedas komunikasaun ho Komandu da Luta para atu bele liga ho pensamentu ida asaun, unidade i asaun ne'e. Ita labele halo luta ida kontra inimigu boot ida, mas ita kotu husi estrutura, ita kotu husi lideransa rezisténsia nian. Tanba ne'e maka eziste tiha iha komunikasaun Komandu da Luta i koordenasaun mós ho frente boot ne'ebé maka eziste iha tempu ne'ebá. Frente armada, frente klandestina rasik iha territóriu, iha mós territóriu Indonézia ninian, i frente polítika diplomátika ne'ebé maka iha estranjeiru. RENETIL ho INPETU, ida-ne'e iha diferensa ka hanesan de'it, ka ida-ne'e kestaun língua de'it? Órgaun rezisténsia mak RENETIL. INPETU ne'e inisiativa Indonézia hamoris órgaun ida para sira atu bele tama besik ba estudantes lubuk ida ne'ebé ba Indonézia. Ne'ebé INPETU ne'e kuaze forma iha Indonézia tomak. Bali to'o Jawa to'o territóriu sira Indonézia, estudante Timor iha. Maibé RENETIL ninia kapasidade estratéjiku hadau tiha INPETU tama hanesan órgaun ida para atu bele halo polítika rezisténsia. Enkontru formál, mas diskusaun balu, diskusaun rezisténsia ninian. Konvida ba hasoru malu iha Kodim ka iha Korem ka iha et cetera, mas momentu atu bele aproveita komunika ho responsavel RENETIL. Ne'ebé INPETU, ita bele dehan ne'e Indonézia nia militár sira mak kria, para sira mós uza, mas to'o ikus ita hadau tiha, ita mak uza. Ne'ebé politikamente, RENETIL mak rezisténsia, organizasaun rezisténsia, husi harii ho nia funsaun. Politikamente, INPETU, Indonézia harii, estratejikamente ita hadau tiha ba rezisténsia hotu. Ya. Lovely guys, nafatin iha kanál GMN, tanba ami sei fila fali depois de publisidade tuirmai. City Features, sidade, istória no rezisténsia. Fila fali mai iha RENETIL, ha'u hamutuk ona ho ita-nia kompañeiru Naga Soro, ne'ebé maka iha tempu rezisténsia nian, asume knaar hanesan reprezentante espesiál da RENETIL iha estranjeiru. Di'ak, kompañeiru, ita haree iha inísiu 90 ninian, diretiva RENETIL susesu hatama jornalista Robert Dunn husi australianu, atu mai halo entrevista ho ita ninia komandante da luta, das FALINTIL, Xanana Gusmão iha Ainaro. Karik kompañeiru bele esplika uitoan kona-ba asuntu ne'e, ne'ebé maka ho ninia koñesidu liu ho Operasaun Tubalai. Ok, obrigadu barak ba oportunidade. Iha tempu ne'e nian, ha'u fila fali ba kotuk uitoan, RENETIL mosu hanesan organizasaun ida ne'ebé ke ninia destinu ne'e atu halo duni be diplomasia. Quer dizer, nia iha ninia estratéjia internacionalização do conflito, RENETIL implementa ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak atu denunsia, iha momentu ne'ebá, atu denunsia krime sira be Indonézia halo iha Timor, liuliu iha momentu ne'ebá Indonézia halo ninia propaganda maka'as katak iha Timor ne'e ne'e sira domina kada milímetru, kita menguasai setiap milimeter wilayah Timor Timur. Dehan katak povu Timor ne'e ne'e be nasa, ho be gosta, be nasa dezenvolvimentu, apresia dezenvolvimentu sira-nia ne'e, no mós dehan rezisténsia ou gerrilla laiha ona. Tanba atu desmente ida-ne'e mak RENETIL koordena ho Frente Diplomátika hodi haruka jornalista mai atu lori ba leten hodi denunsia. Tanba ida-ne'e mak mai hodi denunsia dehan setiap milímetru sira kuasai, nusá mak jornalista bele tama to'o iha ne'ebá. Pembangunan ba nia sá ba haree uma du'ut sira-ne'e, saida sira-ne'e, ita denunsia ida-ne'e. Ao mesmo tempo, nia naran ne'e, operasaun ne'e naran Tubarai Metin, tanba iha tempu ne'ebá mós, iha estudante nia nasa ne'e haree katak ita-nia be gerrilleiru sira lolo, sira la rende, la'ós atu rende duni, mas hanesan rona iha ne'ebá, ida rende ne'e, ida rende ne'ebá. Entaun, operasaun ne'e bolu Tubarai ne'e, kuandu ita lori jornalista ba leten, fó fali be fiar ba sira, katak sira tenke reziste nafatin iha ne'ebá para bele halo be estudante sira bele kontinua halo tanba se sira tun hotu ne'e araska uitoan, tanba ne'e mak bolu operasaun ne'e bolu Tubarai Metin. Sin, sin. Entaun, iha tinan 1994, RENETIL halo asaun ne'ebé maka ita koñesidu liu ho naran Operasaun Trepe, ne'ebé maka halo mundu hakfodak no mós sira haksoit tama ba iha Embaixada Amérika iha Jakarta, hodi husu azilu polítiku. Entaun, kompañeiru bele esplika lai kona-ba objetivu prinsipál husi asaun ida-ne'e. Iha momentu ne'ebá, iha momentu difisil, tanba hanesan ita hotu hatene katak iha tempu ne'ebá ne'e, Hendropriyono ameasa katak sei tembak di tempat, buat hotu-hotu. Mas ita aproveita ho situasaun ida be, iha tempu ne'ebá ho jornalista ninia be prezensa kuaze 2000, 3000 jornalistas ne'ebé ke mai atu kobre APEC. Entaun, ida-ne'e momentu ida oportunu ita atu internasionaliza ita-nia situasaun ne'e ba liur. Primeiru, ida-ne'e atu be nasa, atu ezije mós libertasaun be maun boot Xanana ninian, ao mesmo tempo ita denunsia krime sira-ne'e ba rai-liur. I aproveita prezensa be jornalista nian, ho mós be primeiru-ministru sira barbarak mak tuir be nasa, tuir APEC, ita denunsia ne'e ba mundu, iha momentu ne'ebá. Ao mesmo tempo, iha 1991, novembru 91, ita-nia iha Timor rasik mós barak mak nakdoko. Entaun, oinsá mak atu halo metin fali, joven sira iha nasa bele tun fali ba nasa para fiar an fali, tanba ne'e mak halo Operasaun Trepe ne'e. Operasaun Trepe ne'e tanba sá mak bolu Trepe? Tanba iha momentu ne'e se sira tiru, sira hetan impaktu maka'as. Se sira la tiru, ita, tanba ne'e mak dehan trunfu ne'e ita-nia liman hotu, tanba ne'e mak ita bolu Operasaun Trepe. Ne'ebé hodi konsege be nasa, bolu internasionál nia atensaun ba ita-nia kazu, i depois, ao mesmo tempo, ita nasa, Indonézia mós hatene katak ita ninia be nasa luta ne'e ne'e, iha prosesu be nasa ne'e Indonézia mós komesa sadar ho be ita-nia situasaun ne'e. I depois, husi ne'ebá ami sai ba liur, ami la'ós ba nasa, mas ami kontinua halo be diplomasia, hala'o be internasionalizasaun do konflitu iha liur. Sin. Iha eventus barbarak ne'ebé ke narsá atu temi ida-idak susar la halimar, sin, maibé organiza, RENETIL iha liur organiza eventus barbarak i ami mós iha RENETIL iha sede iha liur, bolu naran DIGAREX, Diresaun Jerál da RENETIL, tanba RENETIL ne'e iha frente tolu, iha frente, quer dizer, iha diresaun tolu, ida DIGAREX, DIGERIN, ho be, ho DIGERTIL. Ne'ebé ida DIGERIN iha Indonézia, Diresaun Jerál da RENETIL iha Indonézia, Diresaun Jerál da RENETIL, DIGERTIL iha Timor. Ne'ebé ami iha koordenasaun atu hala'o, kontinua hala'o nafatin be ita-nia be prosesu de diplomasia iha liur, internasionalizasaun do konflitu, alarga liután, tanba depois ita tama ho be juventude, organizasaun juvenil sira iha Europa tomak, liuliu be, sin, juventude sosialista sira, ita tama ho be Parlamentu Europeu sira, ita halo buat barak, hanesan be halo kampaña, por ezemplu, kampaña ba Prémiu Nobel da Paz, RENETIL konsege halo. Ao mesmo tempo, RENETIL mós iha liur ne'e, iha, nia dezempeña papél importante ida ne'ebé ke halo hametin lideransa iha liur ne'ebé ke ita rona hanesan sempre iha friksaun ne'e, friksaun ne'ebá. Sin, sin. RENETIL nia prezensa ne'e konsege be fanu sira-nia neon katak rakyat, povu Timor ne'e terus sofre i tenke hamutuk atu hala'o ba oin. Sin, tama fali mai iha tinan 1995, RENETIL halo asaun oioin hanesan partisipa iha manifestasaun Dresden, iha Alemaña, no mós okupasaun konjunta iha Embaixada Rúsia ho Olanda, no tama ba iha Embaixada Indonézia iha Madrid, España. Karik bele esplika klaru liután atu nune'e ita-nia lobligais sira bele hatene. Iha ami to'o ne'e primeira asaun ne'ebé ke ami halo mak ne'e ami bá duni halo manifestasaun iha Embaixada Amérika ne'e iha Portugal, depois ami bá be hanesan asalta Embaixada Indonézia ninian hodi hatún tiha sira-nia bandeira iha Madrid, sin, hatún tiha sira-nia bandeira to'o ami sunu, ne'e para atu be hanesan konsiensializa hanesan ema España. I depois iha eventus barbarak, i inkluindu ida agora iha Dresden ne'e, ne'e ami halo kampaña iha Alemaña kuaze atu hatete karik Europa Osidentál ne'e tomak ami RENETIL la'o, menus Dinamarka ho Grésia mak ami la hanesan. Mas asaun sira ne'ebé ke ami halo ne'e kuaze Europa Osidentál tomak. Agora ida be paling menonjol liu mak hanesan be sobressai liu mak iha Dresden ne'e. Sin. Tanba ne'e RENETIL konsege aproveita oportunidade vizita ofisiál be Prezidente Suharto ninian, atu xama atensaun, i tanba hanesan ohin ha'u dehan iha tiha ona be konsiensializasaun ba movimentu liuliu ba be juventude sira ne'ebé ke sosialista sira liuliu, ida-ne'e mak apoia ita maka'as iha momentu ne'ebá, hodi ajuda ita atu be hanesan manifestasaun hasoru Suharto iha momentu ne'ebá. To'o Suharto to'o ikus nia hanesan be nia lakon tiha ninia be hanesan bolu manifestasaun iha be hanesan ne'e edan sintin tidak waras, mas ida-ne'e ita konsege be bolu duni atensaun ba komunidade internasionál kona-ba ita-nia kazu. Lobligais, sei nafatin iha kanál GMN. Ami sei fila fali depois de publisidade tuirmai. GMN, lori Timor ba mundu. Fila fali ho ha'u Dela Smith, agora daudaun ha'u hamutuk fali ho kompañeiru Oloi Baco Nelu Kala, ne'ebé maka hanesan eis-adjuntu setór 3 ninian. Di'ak kompañeiru, ha'u direta ba iha pergunta. Ya. Kompañeiru, asaun boot RENETIL nian halo maka demonstrasaun iha Deplu Jakarta, iha loron 12 fulan Juñu tinan 1998. Hodi ezije referendum no ukun rasik an ba Timor-Leste. Asaun ne'e fó duni presaun ba iha Indonézia sira ka lae? Sin, be molok asaun 12 de Juñu iha Deplu ne'e, maibé molok ida-ne'e asaun ami halo beibeik. ami, ida-ne'e hanesan be, iha 12 de junho ne'e asaun ida ne'ebé mak be to'o puncak ona. To'o hanesan asaun ne'ebé boot liu kompara ho asaun sira seluk ne'ebé mak be asaun esporádika, asaun ne'ebé mak ki'ikoan-ki'ikoan sira dala ruma iha Jawa Este, Jawa Sentrál, ho buat sira-ne'e. Maibé ho oinsá para ami hakarak hatudu mundu internasionál, hatudu ba rejime ne'ebé mak be rejime militár, tanba ema Timor la gosta duni. Sira iha razaun katak be ema, só ema uitoan de'it mak bele kontra Indonézia, maibé ho ami bolu, ami halibur ami-nia juventude sira ne'ebé mak hela Indonézia, husi estudante, husi traballadór sira, no mós sira seluk tan hamutuk kuaze 2000 pessoas. Entaun, iha ne'ebá ami halo asaun iha, ami hili Deplu tanba momentu ne'ebá ami hakarak be Deplu karik iha relasaun ho be kampaña internasionál, ami hakarak hatudu ba Deplu katak be saida mak polítika Indonézia iha fórum internasionál ne'e bosok hotu la loos. Entaun ami halo asaun. Ami fó presaun ba Indonézia, no mós bele dada simpatia ba ema Indonézia sira, ema juventude sira, ema ativista sira para atu apoiu ita maka'as loos. Tanba natoon ami halo asaun ne'e la'ós timoroan mesak, Indonézia sira fó ajuda, fó hahán ba ami, bainhira ami hamlaha, fó tulun ami ho Aqua sira, bainhira ami kanek karik, dala ruma ami kanek karik sira mai be trata ami-nia kanek, ita bá hodi ba ospitál, ne'e sira sempre halo ne'e. Tanba ami iha ligasaun ne'ebé mak di'ak, ho sentidu ne'ebé hanesan, sentidu ne'ebé mak be povu rua ne'e, Timor ho Indonézia, povu ne'ebé mak iha presaun ne'e okos, iha koloniál rejime ne'e okos. Entaun ami sentidu hanesan. Sentidu hanesan, mas objetivu mak la hanesan. Iha Timor, iha Indonézia hakarak Timor sai nasaun ne'ebé mak demokrátiku. Maibé iha Timor katak nasaun ida ne'ebé mak hakarak ukun rasik an husi Indonézia. Ida-ne'e mak be iha problema hanesan, maibé iha objetivu mak ketak-ketak. Maibé sira apoiu nafatin ita. To'o iha rohan. Ida-ne'e mak. Luta hodi alkansa vitória ba ukun rasik an liuhusi prosesu ida ke naruk, no mós hasoru sofrimentu oioin. Maibé la halakon vontade da luta husi ita-nia juventude, ita-nia eroi, no mós ita-nia estudante sira iha tempu rezisténsia nia laran. Ezemplu hanesan, iha estudante husi Rezisténsia Nasionál de Timor-Leste, RENETIL, hatudu hela mai ita. Di'ak, Love Legai sira, keta haluha asiste nafatin programa City Features. Ha'u Dela Smith, ita hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai.